Hello, hatüo üjing YouTube channel me laipu moilan te pone yahnang. Sha tenyihpu video a, teman phei, teman fellowship te wünyu üla, hatüo talak ngohnang tüo jingne, yintan ne, hatüo ke nyupu ngohnang. Sha iman man pei. Shaoshan nyupalan teman nyoiyange, hatüo ya ngohlak, hatüo arrangement, ya jing hatüo nyoi arrangement ne mengpu, sheyange yopnok hei, hatüo nokko nokshao, jao-e hatüo ke nyoipu ngohnang. Shaoshan nyulan kaiye hatüo jao shi-e hatüo ke ya jing kamarom, hatüo ke ngohpu ngohnang. Hatüo Soko secretary. Ya. Hatüowa shaoshan nyulan. Tenyih hatüo lili namano-e jao sha hatüo ke shaoshan nyulan kaiye hatüo ke namno ngohnang. Mongmei yahnang shaoshan nyulan te-o. Ma hatüo ke sheko wünyu üla talak ne meng tüo jingne. Lanshe. Shemelam pe üla. Shaoshanpalan kaiye hatüo lingpu ngohnang. Hantap. Hatüo namno yange yong meiye hatüo ke namno tampu. Shaoshanpalan te minyong phanang, mongmeinang. Hatüo kahtok shokpu. Sheyange iman üjing-a sha haiha yengyange toloimeipu ngohnang. Hatüowa yopnok üla man jaopu hatüo ngohnang. Ütüopa yopnok ülang ngohnang. Hangke yepu-e hatüo dedicate ne man meng tüo jingne. Hatüopa mei jim ngohpu, teyao hatüo ke memu, hatüo memu jimlak ngohnang. Hatüowa pastor quarter ngohnang. Hatüo wünyu quarter ngohnang. Hatüowa Pastor Nyuyong. Pastor Nyuyong ngohnang. Shaoshan nyulan. Mongmei pei yo. Numan kaiye hatüo ke namano tampu jingne shaoshan nyu. Deacon pa. Shaoshanpalan. Hatüo namno nyulan ngohnang. Moilan te mongmei pei yo. Hatüo ke namno tampu jingne ya. Hatüo pastor quarter ngohnang. Manye ong, panchak yang hatüo ke. Ong, sem, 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 hatüo ke. Korom, korom. Wange katpu, katpu me. Hatüo jupenglan-a, pastor sheko. Ya kaiye namnopu lili ngohnang. Sheyange hatüowa youth director Miss Aying. Ya kaiye namnopu lili ngohnang. Hatüowa youth director quarter ngohnang. Shaoshanpalan toloimei ngohnang. Haiha yengyange. Sha hatüo me namnopa ja ngohnang. Sheyange hatüowa youth director. Ya jing quarter ngohnang. Sasa, chingtangpu me nok mepu. Sheko wünyu talak ngohnang, iman sha pei teki. Hatüo koiling shaoshan nyupalan. Moilan temeta yange, salam yahlak jingne she. Tan ngohnang.